Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangipparput. Futsalimi pissartanngorniunnermi Final Six-imi unammisut malinnaaffigisagut tassaapput tungujortunik kiatillit N-85 Narsaminngaanneersoq. Taakku unammivaat qorsorpaluttunik atortut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Muminnermi tamarmik pingasoqaqqapput. Unamminermi siuliini unamminerup tamaanga killinnerani N-85 målerpassuarnik unammisaminnut kinguaqqasartut muminnissaq sioqqullugu arsarnertik naammassisimaarsinnaalluarpaat. Carl Louis Sandgreen pitsassuarnik Markus Jensenimit periarfissinneqaraluarpoq isertitseriarnissaanut. Soo, tassa taamaappoq. Unamminerit siuliini eqqaalaassagutsigit N-85-imi tassa assut pitsanngoriartuinnavikkamik. Tassa immaqa amigaatigiinnartarsimarpasikkamikku una kampini unamminernik peqarnissaq. Markus Jensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Peter Leibartip qeqqanuugaa iluamik peerneqannginnami. Soo. Aamma nalorninerami arsap portussusaa akunnalluni taamaattumik piipallaannarneqarsinnaanani. Nicky Nathansen. Tassa Nicky Eriksen Nathansen taanna Aasiammiuni arsaattartani kinguaajuvoq. Aap. Aataat Erik Eriksen arsaatillammak. Angaava Allan Eriksen ilisimalluagarput. Nunanut allanut unammisartuniinnikuuvoq. Arsalaarluni timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu pissartanngoqataasarluni. Markus Jensen maannakkut periarfissarsiorpoq. Taava Nicky Banana Ajaavilu assammik arsarnermi asianni aallussingaatsiarnikuullutik. N-85 periarfissamik periarfissarsiorput. Tassa nunatsinni immaqa immikkuullarissutitta ilagisinnaalluarpaat illoqarfiit ilaanni ilaqutariit nunaqqatigiit timersortarneranni sunniutilerujussuartut inissisimasarmata. Suu. Taamaappoq aamma 1980-ikkut kingumut qiviarutsigit aammalu maasiusinnerulaartut ilanngullugu Eriksenikkut Aasianni sunniuteqangaatsiarnikuummata. Taava aamma Narsarmiut uku sammineranni eqqaanngitsoorsinnaanngilarput Finn Carlsen N-85-ip arsaattartuini assammillu arsartartuini inuusuttuaqqanik sungiusaasuunermi nalaani aammalumi kingusinnerusukkut inersimasuni aamma Narsarmiut nunatsinni pissartanngorniunnerni ajunngivissumik takutitsisarneranni siuttuuffiginikuuai. Aamma tassunga eqqaanartumik Narsaminngaanneersuummat David Janussen taanna aamma massakkut B-67 U19-imi ingerlappai aamma ajunngivissumik. N-85-ermiut sinaatungaanut anisimmassuk Nagdlunguarmiut arsamik aallartitseqqittussanngorput. Markus Jensen, Kaali Lund Mathæussen. Tassa minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareerneranni muminnerup kingorna N-85-ermiut måliisa saatungaannittorujussuuvoq arsaq. Målit napasuat eqqorpaa, målimiittulli arsaq attoqqillammagu sinaatungaaninngaanniit. Nagdlunguaq arsamik aallartittoq aajuna Markus Jensenip ajunngivissumik iserteriaraluaramik målmandip arsaq attoqqillaqqarluinnarpaa. Aamma Markusi niuni tamaasa atorlugu måleriarsinnaasarami aamma ulorianaqutaasa ilagilluinnartarpaa. Carl Louis Sandgren, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Arrallaavillugu tunioraakkamikku. Tassa aamma malunnarsiartuaartussaassagami N-85-imut qasuleriartuaarneq. Aamma forsvarerusaaginnavilluni taamatut niunut qasunarsisarpoq nikeraannavilluni. Aamma qasujartuaalissappata. Nagdlunguarmiut tunioraannerat mumereernermi aallarteqqinneranni ataqatigiilluarnerulersimavoq. Suu. Muminnissaq sioqqullugu arsarnerminni Nagdlunguarmiut iluatsinngitsuugaat arsalipparujussuugamik maannakkut mumereernermi minutsit tamaanga killinneranni tunioraannerat iluatsisimaarnerujussuanngorpoq. Carl Peter Stritch isertitseriaraluarpoq. Tassa sapaatiuppat normu femminngorniunnermi N-85 Kussak 45-mut Qasigiannguaninngaanneersumut unammisussaavoq. Kussakkormiut semifinali angunngikkaluarlugu taamaattut aamma takutippaat inuusuttut ukioq manna futsalimi unammiartortitaat ukiuni tulliuttuni malinnaaffigissallugit assut nuannerniarunartut. Tassa taamaappassuk pissanganarpoq malinnaaffigissallugit sualummiuna Søren Thorning Hansen aammalu Peter Frederik Samuelsen taakkua assut aqutsillaqqittorujussuupput naak inuusukkaluarlutik akisussaaffimmi tigusorujussuartarput. Suu, Aqqalu Zeebi misilittagartoortaliullugu tassa. Suu. Unamminermi tullermi takujumaarpagut. Semifinali angunngikkaluarlugu ukua inuusoqigamik Kussak 45 arsartui una unammersuarneq ilikkagaqarfittut atorlugu qiimmassaatigiinnarunikku sungiusarnerlu aallulluaannarlugu suli siuariaqqissinnaaqquttoorput. Nagdlunguarmiut isertitseriaraluarput Aqissiaq Gabrielsen. Iluatsitsinngimmat Minik Svendsenip arsaq eqqornerfiungaatsiarpaa. N-85 periarfissarsiuleraluartut. Minik Svendsen. Målit uniulaalaarpai. Suu. Nuka Marki. Nagdlunguaq periarfissangaatsiarsuarmik pinnangajappoq. Kisianni takoqqipparput Markus Jensenip aninerata kingorna tunioraannerup ataqatigiinnera nikeriaateqartoq. Suu. Assut Ima Markus Jensen aningaagaq malunnartarpoq. Nallunnguamut. Carl Peter Street. Piareersarpoq. Aamma Carl Peter Street. Sinaaninngaanniit ilummut. Aqissiaq Gabrielsen. Kingumut målmandimut. Kaapa Petersen. Minik Nukannguaq. Asserneqarluaramilu Nuka Markiminngaanniit N-85 periarfissarsiorpoq. Qeqqani. Inissisimalluaraluarpoq. N-85 periarfissarsioqqipput. Carl Louis Sandgren, Minik Svendsenip arsaq atakkamiuk. Aqissiaq Gabrielsen. Teqeqquaniit aallartitsissapput. Markus Jensen aamma Kaali Lund Mathiussen iseqqipput. Meeraallutilli ikinngussuariit saqqami meeraaqatigiinnikuugamik. Carl Louis Sandgren. Aamma arsaattartutut inerikkiartorluartorujussuuvoq Carl Louis Sandgren. Suu, assut. Nagdlunguaminngaanneersoq. Assut malunnarpoq. Carl Louis Sandgren taanna aamma imaattuni Nagdlunguup inuusuttaani peqataasaraluarami massakkut kiisa inersimasunut peqataasalerpoq. Aamma generationi nikikkiartuaarneranni malinnaatinneqartut ilagivaat taanna. Carl Louis Sandgren. Sineriammi arsaqataasoq Bruno Sandgren angajorivaa. Carl Markus Jensen, Carl Louis Sandgren, Peter Leibart. Markus Jensen pisarnermisut. Målit napasuat eqquinnarlugu Carl Louis Sandgrenip isertitani pingasunngortingajappai. N-85-ermiut tunioraannertik iluatsinngilaat. Niels Fontainep arsaq angumerinngimmagu aamma soorluuna qasuneq malunniukkiartulersoq. Tassa taama. N-85-ermiuni siumut aallarusseriartarneranni ikittuinnaasukkasuumik siumut ingerlasarput. Tassa forsvarerusaannginnavilluni aamma peqingasaqattaarluni illuaqattaaginnavilluni niunut qasunartorujunngortarami taamaalluni aamma kontrarniarnissaq killeqalertoortarluni. Qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. N-85 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Aluaq frisparkimik qanoq arlaannik iliortoqarsimanersoq. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Aamma takoriikkatakkaluarpaa kiani kisimiit. Indspark Nagdlunguamut. Nukippassuarnik atuinassooq N-85-ermiunit arsaq siumut aallarutiallakkaluarsinnarlugu kataqqittarlugu. Suu. Assersuinermut uteqqiinnartariaqartarluni. Muminnissaq sioqqullugu N-85 isertitseriarnissamik periarfissarsiorniarnerujussuugaluarpoq una iluatsissinnaagunikku. Måli ataasiinnanngussagaluarpaa nikingassutaasoq. Tassa Kuluk Davidsen aatsaaginnaq isertitseriaraluarpoq. Ullumikkut Inussivik isiginnaartukingaarami ulluni siuliini inoqarluartaraluarami assut. Suu. Qaum sipaarput. Taama. Tassa aqagu semifinalit ingerlanneqartussaapput. Tassa aqagu semifinali siulleq nalunaaqutaq pingasunut pissaaq B-67 aamma Sineriak Futsal. Uanilu Nagdlunguaq ajugaasinnaaguni, ajugaassaguni. Kaassassumut unamisussanngussaaq ilaa. Suu. Kaassassuk. Normu 4-nngorumanani nukippassuarnik atuivoq ullumikkut. Sineriak Futsalimut unamminerminni. Målip saavanni aamma arlaannik pisoqaqqissimammat N-85 arsamik aallartitsineqaraluarpoq. Peter Rosbach, nummer 11 kiatilik, maannakkut isersimaqqilerpoq. Peter Leibhardt. Peter Rosbachimut. Hans Peter Pars. Ungasiininngaanniit misiliigaluarpoq målillu uniorlugit. N-85 målkast. Tassa futsalimi pissartanngorniunnerit naammassippata arnat aamma qanittumi Ilulissani unammersuartussaapput. Suu. Taakku naammassippat tassa aasaq aaneralaarsuaq silami sungiusarnerit sumiiffiit ilaanni aallartereersimanngikkunik qanittunnguami aallartittussaassapput. Nuka Mark Nielsen. Arsaq eqqornersiungaatsiarlugu. Imaattoq qungujulaaginnarunarpoq takanna måli uniungaatsiareersuit. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguup tallimaraarpoq, N-85 pingasoraartoq. Markus Jensen. Peter Rosbachimut tunniukkaluarpaa. Suu. Alutornartuusivigaana imaarunnaaq ajorunartoq Markus Jensen. Taamaappoq. Qanoq pisoqarnissaa siumut naatsorsoruminaattarami assut Markus Jensen arsamik aallarussigaangat. Arlaannik periarfissaqalaartuaannarpoq Markusi. Suu. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq pisarnermisut eqqissiivilluni. Carl Peter Stritch, Markus Jensenimut. Minutsit arfineq-marluk, 40 sekundit. Carl Peter Stritch. Oj. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq. Målilli uniorlugit. Minutsit arfineq-marluk, 30 sekundillu amigaataaginnalerput uani unamminerup naammassineqarnissaanut. Massakkumut N-85 angusaa kusanarluinnarpoq. Tassa unamminermi siuliini allaat målit 20 angullugit ajorsartarnikuullutik. Uani unamminermi akiuulluarput, kisianni aamma ilanngullugu oqaatigisariaqarparput Nagdlunguaq tamakkersorsinnaanini tamakkerlugu uani Unamminermi arsanngilaq. Suu. Pingaarnerpaatiginnarpaat taakkua pointit pingasut qulakkeernissaat. Atu team timeout Narsarmiut qanormita paasisaqarpat. Ingerlatsiinnarsi. Chancerusunngilaq ila. Ingerlarujuinnassuusi. Ingerlarujuinnassuusi. Sukkatsilaarlusi. Uani pingasuuleraangassi sinaaniit tikisisi qeqqanukaamiinnartassuusi. Uaniit inissaaruttortarassi sinaaniit arlaannik. Ila. Ingerlatserujuinnassuusi. Eqqarsaatigalugu. Arsaarnersi ingerlatsiinnassavarsi, hej. Ajunngilaq. Sinaqaaq. Forsvarimi toqqarujuinnaq. Taamaallaat taanna kinguarpullaaraangassi. Taava uninngaannalertortarassi isiginnaaginnarpoq. En, to, tre. Maannamut angusartik Narsarmiut naammagisimaqarpaat, qiimmassaqatigiinnertut annermik atorpaat uani minutsimi ataatsimi oqaloqatigiilaarnissamut piffissaliunneqartoq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Aamma arsartut arlaanninngaanniit eqqaaneqarpoq Nagdlunguakkut sisamariarlutik frisparkilioreersimasut. Narsarmiut suli frisparkertitsinngitsut uani unamminermi. Suu. Qanoq pisoqarnerpoq, målip saavani tulleriinnginnermi marlunnik frisparkertoqaqattaarami takorpiannginnatsigu qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Immaqa taakani siukkatupajaat inissisimasut inissarsiorniarnermini immaqa timini imaluunniit ikusini atorpallaartarsimasinnaavai. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Markus Jensen, Minik Svendsen. Carl Peter Stridtimut arsaq apuutinngialluinnaqqissaarpoq. Carl Peter Strid. Aamma. Ajunngivissumik imminnut illersorput Narsarmiut. Suu. Tassa. Pitsanngoriartuinnakkimik. Markus Jensen aallaqqaataanik. Tunniunnerluunneqartoq Aputsiaq Aqissiaq Gabrielsenimit. N-85 Nuka Mark Nielsen aamma tunniuteriakkani iluatsinnagu. Arsaq attorneqannguatsiarunaraluarpoq. Suu, Minik tassa. Svendsenimit frisparkit immaqa tallimassaraluat. Suu. Uu, Kunuk Petersen, N-85 målmandia. Eqqumalluarpoq. Aajuna Markus Jensenip isertitseriarnera arsartut ilaat eqqorsinnarlugu. Målmandi akunnattoortingajavikkamiuk. Carl Peter Strid. Markus Jensenimut minutsit tallimat sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Minik Svendsen. Carl Peter Strid. Uu. Ajunngivissumik tunioraatileраluarput Nagdlunguakkut. Minik Svendsen ungasianinngaanniit misiligaluarpoq målillu uniorlugit. Målkast. N-85. Tassa tunniuteqqissinnaannginnamiuk målmandiminngaanniit arsaq pissarsiareernikuugamiuk. Markus Jensen. Minik Svendsen. Isertitseriaraluarpoq. Iserteriagai arlalissuupput. Suu. Isertitsinani. Markus Jensen takanna aniartorpoq. Paarlallugulu Iserpoq Hans Peter Bars. Minutsit sisamat sekundillu 41 amigaataapput. Hans Peter Bars isertitseriarpoq. Periarfissaq nalaatsornikkut Nukannguaq Petersenimut takkutigalluinnarpassaarpoq. Nicky Eriksen Nathansen. Carl Peter Stridtimilli ningiarneqarluni. Hans Peter Bars. Nicky Eriksen Nathansen periarfissarsiorpoq. Frisparkiusussaassagaluaq. Frisparkitut naatsorsuunneqarnerluni. Tassa fordeliugaluartulluunniit. Qanoq piniarnerpat. Sinaata tungaaninngaanniit N-85-ermiut arsaq aallarteqqaarpaat, minutsit sisamaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Kaali Lund Mathiussen maannakkut iserpoq. Peter Leibhardt, Carl Louis Sandgren. Tassa unammisut tulliit malinnaaffigisassavut. Pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa aallartittussat tassaapput B-67 aamma Kussak 45. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Hans Peter Bars misiligaluarpoq. N-85 aallaqqaataaniit periarfissarsiorput Nuka Mark Nielsen. Aap, ajunngivissumik tuniorapput. Peter Leibhardt. Aatsaannguaq arsaq Carl Louis Sandgrenip illersorlualaavissorpaa. Suu. Assut. Piffissap sivisunngitsup iluani arsaattartutut annertuumik siaruaateqarsimavoq. Suu. Kaali Lund Mathiussen muminnissaq sioqqullugu aamma periarfissanik taama annertutigisumik atorluanngitsoornikuuvoq. Tassa målinik ingerlassutaasut suli marluk. Nallunnguaq siuaqqavoq tallimaqarluni. N-85 pingasoqaqqasoq. 3-2-munnguatsiarpoq, 2-1-imuunngikkuni N-85 siuaqqatsialeraluarnikuuvoq. Suu. Unammersuarnermut peqataaneranni. Tassa dommerip nalunaarutigivaa frisparkiliorsimasut Nallunnguakkut tallimanik. Tassa imaappoq frisparkertitseqqissagunik N-85 straffertussanngortinneqassaaq. Minutsit marluk sinnerlugit suli ingerlasussaammata taama pisoqarialaarsinnaavoq. Sinaaninngaanniit Aqissiaq Gabrielsen aallartitsisoqalugu N-48 periarfissarsiorput. Peter Leibhardt. Nallunnguakkut tunuatungaani marlunnik inuttaqarlutik, saavatungaani aamma taamatut marlunnik inuttaqarlutik. Aqissiaq Gabrielsen periarfissangaatsiarsaarneq ammaassigaluarpoq. Iluatsinngitsuulaaramiulli. Minik Svendsen, minutsi ataaseq. Sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aqissiaq Gabrielsen suli periarfissarsiorpoq, sinaaniit aallarteqqittussaassavaat. Tassa Nagdlunguaq tallimariarluni frisparkertitsereernikuugami. Frisparkertitseqqissagunik. Frisparkertitseqqissappat N-85 strafferluni isertitseriartussaassaaq. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat amigaataaginnalerput. N-85 teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput. Isiginnaartut nippakkumanngimmata Lars-Erik Gabrielsenip anaanaata takanna Nagdlunguarmiut qiimmassarpaluppai. Peter Leibartz. Sekundit 50-iinnanngorput. Sekundit 37. Taamaallaat amigaataapput. Nagdlunguaq. Takanna inuusarujussuaq. Inuusaanerput qanoq taasariaanerpoq. Maskot. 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 Maskotserujorujussuaq. Tassa Grønlandsbanken ukununnga unammersuarnerni pingaarnertut aningaasaliisuummat. Taamaattumik takoqqusaarummik taamaattumik angalatitsisoqarpoq. Hans Peter Bars sakattarneqarmat Nagdlunguaq frisparkertussanngorpoq. Unamminerup naammassinissaanut sekundit 13-iinnanngortut. Tassa taamaalillutik pointit pingasut uani unamminermi pissarsiarerussutalik Nagdlunguarmiut qulakkeertussanngorpaat. Tassa unammineq aamma ataatsimut isigassagaanni imaattorujussuanngilaq. Immaqa ilungersorfigerujussuarani. Aap. Taamatut ingerlavoq. Tassa sekundit marluinnanngortut susoqarpiarnersoq. Imaassinnaavoq målmandip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu miloriussisimammat. Aap. Titarneq tummangajaavillugu nikorfagami N-85-ermiut målimiittuat Kunuk Petersen. Taava dommerip tallini kivissanerpaa. Kivinneq. Iserteriarneqarsinnaavoq. Sekundit marluk. Taamaallaat amigaataapput. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq tallimaqarluni ajugaavoq. N-85 Narsaminngaanneersoq. Ajugaavoq uani unamminermi mumereernermi isertinneqartut. Markus Jensenip isertitaa. Taavalu taassuma kingorna Carl Louis Sandgren uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq tallimaqarluni ajugaavoq N-85 pingasoqartoq. Unammisut imminnut qujaffigeqatigeeriarpata unammisut tulliit kissasserlutik aallartissapput. Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Taakku aallartileriarpata Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.